Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Cóbu Alom. Añí Baluháli, Baluháli tut táki. Aziya beci ekkán zoruri point. Uggwá Rohingya fuar video dekó. Yián video. Añár dhen dhákottú ziyán asé, yián óilde agor gán. Ar cokol lán só. Añár ban dhákottú ziyán asé, yián óilde foror gán. Ei cokol lán só. Óila ziyán video goijjé, video yián mazé mairor nam Rahmatullah. Mairor dóre bandor nase en hoddé, fiçar dóre. Tóile yián mazé cokol só. Ar cíkai diya hotá. Ban dhákor yián dekó, yián te nize baze. Añáre edún maijjé, zulum goríyore, añáre mari, hotá iín hoó baiye de. En hoddé mairor dak dahádde. Dakin gaar mazé de hono film director de nai. Rohingyattú aijjé. Mair gaar mazé mari, mairor dak iín diyore film gorí bela. Yián. Tóile añára ei incident yián loi aijja kessú hotá hoiyum, zeddúr foijjonto nizor koumolla faida, honikiyóre attack goríbar mon nai. Tóu foijjonto honikiyóre attack goríbar mon nai, ekkán acá. Lekin koume gom gorí ham gorér né naki? Ekkán sugór uore mamala. Ze mamala gánor mazé onora só, ar uggwá fathor bonnai goríbolla buliyóre hodún gura gura fuaindóre estemal gorí, ar uggwá fathor bonnai goríbolla buliyóre añára koumoré faida dibolla neillí de en hoiyé de, en hoóddiya. Tará hoódde ki, añára yó koumoré faida dibolla neillí. Fuawaiye nam hoór, onora hon fathi iye goijjé no goró hoódde fuawaiye nam hoór, hone taré maijjé de, maijjé de íba hon, eçe nam tuli dóijje cúndor gorí, ki fathi uggwá hoilé fuawaiye hoiyé nize baze. Añáre bola zuri mari mariyóre, fundor sam félai diyóre, héng goríyóre añáre de asé hotá iín hoó baiye de. Añára aziya 70 bosór mula gulami zindigi. Añárar 70 bosór zargói de, Borma óiye lota, 73 bosór lota gulami zindigi zargói de. Yar age ó cót cót bosór añárar gulami zindigi giyói de. Kiyólla? Bana cis yiánor zoriya. Hodúne gom goillé, ar hodúne yián goré de yián. Gom goré de yián keéne buzór? Hodúne hoódde ki, tará gom goré de yián keéne buzór, tui ki eto dui tulor, en hoódde óile. Gom no goillé tui ki tar fise foijjós? Tará zodi gom no goillé, gomor fise cóitan. Zará gom goré, hítarar fise cóitan táke de. Toi cóitan tarár fise táke de. Noóile ki? Tará zodi gom no goittó, tuáñra tarár fise no foittá. Nicá há de ítar fise manúic no foré. Kúni goré de ítar fise manúic no foré. Hóraf maincór fise manúic no foré. Bála maincór fise foré de. Kiyólla? Bála maincór fise cóitan asé, bála hamor fise cóitan asé, cóitane manúic uggúa zuar gorí féla. Zodi se íba lekál manúic óiye de óile, ar uggúa lekál manúic zuar goríyore hítar fise ham gorát dibo. Zodi se íba komiti óiye de óile, ar uggúa komiti zuar goríyore hítar fisottí de asé komiti, bura komiti banaiyore burai gorát dibo. Tuáñra ya Rohingya thaimodor fisottí foriyore, Rohingya thaimodor fise fori, tará bálai gorédde yián, tará koumoré fura mukommol, tará koumoré de asé age loi zaibólla, tará nizor zanoré de asé bondukor agat félai, koumoré age loi zaibólla, koumor nosib kúlibolla, koumor gulamiré azadir mazé bodola dibolla, tará nize ham gorédde yián, aijja tuáñra fise foronor zoriya sabut. Oinno gínor hotát sair guli, fañs guli, só guli maro goi mone hoilé, 37 maro. Aijja tuáñra de ítarar fise foror. Fotótti uggúa manúic dóri dóriyoré, ei hone goijjé? Rohingya thaimodor goijjé buli hoó, Í hone goijjé? Ruáingar thaim. Zerfua hone thaim loi giyói? Hoóde Ruáinga thaimot loi giyói. Uba hone, hóraf kam í hone goijjé? Hoóde Ruáinga thaimot goijjé. Zorur tará gom gorédde, alhamdulillah. Hétalla tuáñra cóitanor dhái boni tarár fisé foijjó de. Nam hoótto fuaibáye ki, ehón uggúar nam hoiyé. Tará gom gorédde, tuáñra cóitanor dhái boniyoré fisé foródde. Kiyólla? Allar ham, Allaye hoiyé dé, Allar ham, Allar amor, híyan gom de, hétalla híyanor fisótti cóitan. Cóitane hoódde aró, "Ya Allah, tui añáre edún cókti de, añáre edún cókti de, aññí mukammal báfe e koumoré, e boni Adomoré de asé nuksan gorí fari de endilla, tarár roge roge zoli fari de endilla, ittú duc mari ore uttú neeli zaigói fari de endilla, añáre cókti de." Hañ, faribi tui. Toddúl cóitan ziín asé, híinor intú guli untú neeli zaigói faribi. Tuáñra yó, tuáñrar e kultí guli, tuáñrar cóitan, tuáñrar intú guli, cóitan untú neele goi. Toi bútore tura bohút táa de, híin loi zagói tuáñrattí. Noóile tuáñra ar uggúa koumor bonnai goríbolla e hotá ói no fare. Sun mana, sun mana, ar uggúa path. Bonnai goródde, zibáye gorór. Hóde, bou loi giyói hóde, uitar zerfuaye nekáye mutáye goijjé, mutáye nekáye goijjé. Iín hodún bonnai goródde, yiánor sabut ki? Zedún gom hamor sabut, ham tuáñr yián kobul ódde yiánor sabut. Yíanor proman hoóde eri. Zedún gom ham, duniya yíanor mazé zedún sóiyi ham, zeto dóilla hók ham asé, híinor fisótti cóitan asé. Ziyán hók ham no, yíanor fisótti cóitan nái, yíanor fisótti bonnai nái. Ziyán hók ham asé, yíanor fisótti cóitan tákile, yíanor fisótti bonnai tákile, yíanor fisótti nuksan tákile, buzó ham yían muúmorgán sóiyi de yían. Muúmorgán hók ham dei, fisótti cóitan, ducmon iín beggín laiggá asé dé. Hítara sóiyi gorédde, hétalla ítara nasóiyi gorí dibálla bóliyoré ham ibá laiggá asé dé. Añára aijjó 70 bosór, 80 bosór mula, añárar zobon mazé Bormá boinné lota duk faidde, Bormá no bointé lota yó duk faidde, zindigi bicí guzara ói giyói de asé. Kiyólla? Honíkiye hók ham goillé, ítare behók gorí felóinna eggúa fisótti cóitanor fathi táke de hétalla bóliyoré. Cóitan. Zibáre cóitan bóli hoór, cóitan hoódde híba ki de, híte insánoré jonnotot zaito nodibó. Aijja Ruáingga thaimodor wasta loiyóre, Allar mazé, de asé ettór mouka diyé de, haré hotókkonor mazé Allaye jonnot dibó, hoódde cis yían Allaye behétore zane, bina hísabe jonnot Allaye dibó. Kiyá? Allah hoiyé de hotá iín. Allaye hoiyé de hotá iín. Cóhidor mora beci ahasan, cóhidor mora ze mori faribá. Añár jan, añár mal, Allar jan, Allar mal, Allar sombotti, Allar duniyair mazé zodi tuñí Allalla kurbani doódde óile, toi tuñí Allar piyara de. Hétalla cis yíanoré cóitane tutule bordac gorí no fare. Ar cóitanor fath ziín asé, iíne bordac gorí no fare. Cóitanor fath ziín dekór, iíne bordac gorí no fare. Hár bar óde óde tará nuksanit fori zaibó de, tará becot hodin táibo de. Tará becot hodin táibo. Allah hoódde ki, tuáñra añár uore nirbór goró, aññí tuáñrare basai félaiyum. Tuáñra añár uore, Allar uore zodi ekin gorór, tuáñra Allar uore bórosa gorór, Allaye basaibó, Allaye hábaibó, Allaye luwaibó, Allaye maribó de yían zodi tuáñrar uore biccác asé de óile, tuáñrare kiyé kessú goríbar nái. Ei fuawa cokól lán só, cúruttí loi zai taré marer dottót, hondila hala cokól loiyóre, fuaibá de asé, perecanir sáñte yían hoiyé, e hotá iín hoór. Yar baade ziyán niki kemot aiyóre ar uggúa especial video, fun uddai, ran uddai, fit uddai, añáre maijjé de soya bazi ókkol bunda bunda fári giyói de. Iín mari mari hoó bái yían hoódde yían bicí dilor sáñte hoódde. Tóile ankorib de hodin, 5 din, 10 din. Hítar fisé fisé manúic tuadde óibo, taré ite kén ettór hotá hoiló, itare kén eri dilam, en hoódde óibo. Lekin Allaye basailé bondaye kiccú gorí no fare. Tuáñra endila gorí gorí ore híinoré support goródde zará asó, héndila hóraf, hóraf komitiré support goródde zará asó, Hóraf de yían bekkúne zani loi félo. Komiti Rohingya thaimodor baade baki asé de yían, asé de hítara. Rohingya thaimodor bonnai goródde ítara hás gorí. Baki ínor hotá zane do. Baki gomó ki uçí no fare né? Gomó uçí fare. Rohingya thaimodor zará bonnai gorór, tará nize hóraf de yían dolilor sáñte sabut. Honnán? Dolilor sáñte sabut. Ze honókkan bala hamor fisótti burai óiye de óile, ze honókkan gom ham goró, tuñí yíanor fisótti zodi burai gorí aiyédde maincé en hoilé, uán bala de yían, yían Allar dorbarot kobul ódde yían, burai ónor zoriya sabut, hadisor dolil. Burai ódde yían, fisótti zodi burai no aiyédde óile, honíkiye burai gorí no aiyér, aññí ekkán ham gorír, saidde añár fisótti na honíkiye uggúa bonnai goróiya asé, na añáre uggúa gala maróiya asé, na añáre honíkiye lagai doiya asé, na añáre honíkiye ekkán nuksan goróiya asé, dekádde honókkan maincé añár gánoré interest no gorér, tóile añár ham yían gom no, añár ham yíanor mazé ki nái? Omromú nái, añár ham yíanor mazé kiccú nái. Añár ham yíane koumoré faida no gorér, yían buza foré. Mane, tóile ziyánor fisótti beci beci ducmon táibo, híyan ham Allaye bec bec sólibo, bec bec Allaye kobul goríbo. Lekin beci beci, zeto beci beci ducmon táibo, manúic ín zeto beci beci salak óibo, zeto beci beci ducmon táibo, zeto dóilla bonnai goródde óibo, zeto dóilla asé, ítararé hótom goríbolla kucíc goródde, ítara nizor gúa nize hótom ói zaibói otometik. Monzile moksód foijjonto foóñsi no fare de óile, uggúa manúic ki hoódde, añár ada asé, zedún senel asé, ín beggúnoré fúça felaiyum. Kende? Ere, ar beci, tar beci, ín ki hoóde? Arkan Time, Markan Time, ín ki hoóde? Ínotte honókkan ki nái? Ar beci, ínotte hoóde honókkan amanot nái, ítara hók hotá no hoó hoóde. Añára uggúa endilla senel kúliyum, hoóde añára hoóde, beci hók hotá hoiyum hoóde. Beggín senel hoóde buá gorí felaiyum, fúçai felaiyum. Kattottí corom no lage né? Tor senel luwar hóbor gín. 500 furaité, 500 manúic góliyore saité, tottí uggúa corom no lar? Maincór filing de 10,000 soler, 20,000 soler, 30,000 soler. Ar Visionor filing de 30,000 soler. Arkan Timeor filing 20,000 soler, ANR filing 25,000 soler. Rohingya Mukor TV 20,000, 25,000 endilla soler. Mane, tottí corom no lage né? Tottí uba nái né, zungha nái né? Zungha nái né, tottí corom no lage né? Itarar filing engorí soler, tarattú goittóu mone hoór. Mottí e begairotta hotá iín fottí hoitóu kene mone hoó? Mottí lage corom ebbe furai giyói né tottí. Tor íba zodi honikiye zodi fañs zon udda no saá dóile, ekkán hotár hotá, tor filing uwá zodi maincór gín 10,000-e saár, 20,000-e saár, 50,000-e saár, 30,000-e saár. Tor íba zodi fañs zon udda no saá dóile, 500 maincé udda no saá dóile, maincór filing or mazé 2,000 maincé like der, tor íba 2,000-e no udda saá de. Añárar alhamdulillah, añárar filing or mazé like hozone, 20,000 maincé sailé 3,000-e like de, 2,000-e like de. Ene 2,500-e like de, 20,000 maincé sailé. Tor íba zodi 500 maincé sailé, 400 maincé unlike de, tottí ekka háiya coromor poroda nái né? Tui ze óibi ógoi, osubida nái. Ze senel óibi ógoi. Tui senel zibá óibi ógoi. Tor íba zodi no saá dóile, kiyólla Rohingya koumor fisé fori, tui Rohingya koumoré nuksan gorór. Tor íba kiyé no saá dóile, tor eén hók hotá kiyé no fúner dóile, tóile tor gán misá de ínone no fúner de. Tor hók hotár mazé honikiye uggúa like no der dóile, tor gán misá de ínone like no der de. Tottí uba nái né, zungha nái né? Eé? Zungha hoódde, uggúa, de asé ki nam, tottí beçaindor sega nái né ki, tui de ene hotábattára hoós de ne, beçaindor dór gorí abas tabas dos. Tottí uba nái né, zungha nái né? Zunzuni nái né? Zunzuni sára né ki tui? Eé? Hono de asé ki nam hoó, doóine cítor ikkár mazé naccíl de, doóine naccíl de, ítar dóil no hono tuiyó. Kiyólla iín gorór? Kiyólla iín gorór? Nizor koumoré kiyólla hók hotá hoór buli hoiyóre, de asé, gailó kiyá fúnor, nuksanó kiyólla hoór, beizzotiyó kiyólla hoór. Beizzotiyó kiyólla hoór. Añár gúa de nosair, aññí ar nogorí. Eén hoiyóre bon ói zagói. Aijjó thaim asé. Aijjó thaim asé. Añár gúa nosar. Eén hók hotá hoóidde udda nosar. 500-e nosar. 1000-e nosar. Tóile tuáñrar manúic 1000 nái de, yían buzá noforibó né? Tuáñrar manúic hodún nái de, 1000 nái de tuáñrattú manúic. Tuáñra eilla nuksan goróiya manúic 1000 nái de, noóile saitó 1000-e. Alhamdulillah, Allaye diyé de hóbor zodi, hóbor ó no, añára kintu hodún gof, hotá, hotá hoói de híin zodi 20,000 maincé saát dóile, 2000, 3000 maincé laik de dóile, gof, gof. Tóile tui eéngorí hók hotá hoós de. Tor hók hotá zodi 500 maincé nosaát dóile, tottú zum háiba haçiyóre féi doón no accíl né? Zum háiba haçi tottú mela doón no accíl né? Akol, gairot, aince añárar ikká hoó, lazulla fatal faní no dóron, eén hoó deri wa, gaille deri, lazulla fatal faní, gulmoris sabaiyóre fótu no dene. Toóu kiyá tui ón no foós? Ó dode Injil sára théla gari yían hók hotá buli hoi hoiyóre salat tákos. Aró hoto senel ókkol. Bas, wokto Allar mazé diyé, wokto yíanor kimoti buli buzó, beggíne. Bura hamottú rukó, basó. Sirif tuñí zano de yían bala ham no. Am koume zane de yían bala de, tuñí zano de yían bala no. Tuñí zano de yían zodi bala óito, tuáñr views ó 10,000 bointo, 20,000 bointo. 500 kiyá no bone, 1000 kiyá no bone? Tuñí zano de yían bala no, tuáñr gán burai. Hétalla. Tuáñr dolot ká manúic nái. Tuáñr gán burai de manúic nái de. Hétalla ze ze durot asó, ze ziyót asó, taráre buz do, buzé no dórer dóile fuk do. Kende? Taráre buz do, buzé no dórer dóile fuk do. Fukó di no farór dóile ki hoitám, boddua do, ar honó rasta nái. Bekkún di sai zodi ári no farór dóile, tuáñra, tuáñrar Rohingya bisar goró. Toóu bon goró. Kiyá? Ziín hók hotá buliyóre buzá no za. Mari mariyóre hotá hoiyé, becon mazé 4-5 din. Íte górot aái mottor dahái diyé. Dahótti dekór. Górot aái mottor dahái diyé. Añáre saiya bazi ókkol mariyóre fundor fai udda lari félaiye. Fundor fai lariyóre keén keén maijjé de. Iín hóde aññí fiçar dore hoiyé de. Wa ki ói fiçar dore hoiyé de yían Ge nái, bec kom nái, fiçar dore hoiyé de. Toi baki raká, Allar mazé bekkúnore rahmot gorouk. Toi ze ziyót asó, ze durot asó, nizor koumor ham golot goríyore goríbolla buli kucíc goródde, koum dhufi zaibogói. Sóiyir uore 10 zon honnót razi, Allah honnót razi. Sirif tuñí buzódde yían hotá no, tuñí zanódde yían abas no. Tuáñra hozon asó tuáñr fóti? Tuáñr fóti ar oinno manúic nái kiya? Aró bicí manúic táa foittó. Toi táile buzá zaitó de ki tuáñr fóti tuñí uggúa goródde yían gom óiye de. Lekin tuáñra zodi 15 zon udda nái de óile, tuáñra buzódde yían bilkul háraf koumolla buliyóre. Tuáñra estefa di félo. Tuáñra bon gorí félo. Tuáñra buzódde yían bilkul háraf koumolla buli, noóile koume tuáñrare sáñt dito, tuáñrar vidiyo 20,000 solito, tuáñrar vidiyo 20,000 solile buzá zaitó de ki añárattú 20,000 uggúa vidiyo solon hoóde iín homor mazé 1 lak maincóttu saá foribó. Kiyá? Goli goliyóre manúice 5 minit saá, 2 minit saá, 1 minit saá, engori engori neli zagói de tálla. Toi 20,000 solito, 50,000 solito, 10,000 solito. Lekin 15,000 udda furai no faror, 5,000 udda furai no faror, 1,000 udda furai no faror. Corom kor yar, kabhi to corom kor. Ekkana ekkana óile corom há. Honó dhoilla de asé nizor koumore basai loibolla buliyóre kucíc gor. Bala no goris, balai goille aró nuksan itta óibo. Beci balar mazé nuksan. Olfo firitir mazé muhabbot de. Beci firit goille nuksan beci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí nizor koumor ham.